Ka le guai, tuni tak khatvei Topa kammal lungngai khawm kik thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian min phat in masa ta hen. Tuni Topa lunggulh a, ama maipha zong dingin ah, ama mun siangtho a zuan mi siangtho khempeuhte tungah i lunggulh thupha namkim Topa'n mimal kim hong pia ciat ta hen. Nang lungdam hang. In tuni tak ken zong lah ngaihsun ka kha lian lo ci ciat in ah, Nipi ni Sia Cincin hong gen in ah, i le zin neih ding lam zong ken zong phawk kha lo, phawk kha leng zong Siapa Am leng a kilawm ding hi in ah, la phawk kha lo in, denteh biakinn tun khawngte phawk leh phawk kik seisai cia la tua la hong lemvat nawn sam lo ite ci in ah keimah hong ding suak ing in, hi thei leh Siapa bang tuni tak zong hun hong la leh a kilawm mahmah ding hi in ah, tua kawmkal ah hun makaite vaihawmna tungtawn ngah thei ka hih man lungdam ing cih zong tuni tak in ah masa in hong pulak nuam ing. In ah tuni tak pen thangah kei a amen cih ngang lamsang in ah lungngai kawm in ah i nuntakpih ding cih lam in ah hong ngaihsun zaw ing. Tua ahih manin ah tuni tak pen Lai Siangtho sunga a kipakta lawmlawm khol lo mi khat i thu gen nuam hi ci ciat ahi ve. Tua hi ciang a tua tungtawn a bangci dih a thangah luat nang lam hi lo zaw in ah, amah en a ei tua tungtawn pan en bang sin ding hiam cih lampang maw, tua lampang hong ngaihsun zaw ka hih manin ah, Piancilna lian 13 na sunga om thu tuni tak in ah lungngai leng uh ding. Tua lai a om pen bang hiam cih leh Abraham le Lot kikhenna cih hi in ah, tua sungah a zaw diak in ah tuni tak in ah Abraham bul, sorry, Lot nuntakna bulphuh leng cih kong ngaihsun hi. In a vekpi a i phial zong in ah tua sung panin them lakhia in ah Lai Siangtho a lian 13 a neu 2 panin ah 4na le a lian 13na sung mah hi, a neu 10 khawng panin ah 13na dong khawng a laklak in hong sim ning. Piancilna lian 13 a neu 2 panin ah 4na sim masa ni. Abraham in ganhing ngun le kham hau mahmah hi. Amah Negeb gam pan kipanin Bethel ciang dong a kipat cil a ama puanbuk a omna sa mun Bethel ah, kholo, a kipat cil a ama puanbuk a omna sa mun Bethel le Ai kikal a masa a biakna tau khat a bawlna sa munah khualzin in a paisuak hi. Tua lai munah Abraham in Topa tungah thu ngen hi. A zom ah 10 pan sim ni maw, a neu 10 panin ah 13na dong khawng sim ni maw. Lot zong khuadak a Jordan gun kuam mun khempeuh in limtakin tui ngahin Topa huan hitaleh Zoar lama Egypt gam tawh hitaleh kibang hi ci-in mu hi. Hih pen Topa in Sodom le Gomorrah a suksiat hun ma ahi hi. Tua ahih ciangin Lot in ama adingin Jordan kuam khempeuh teel a, Lot nisuahna lamah a pai hi. Tua ahih manin amaute kikhen tuak uh hi. Kuam sunga khuapite lakah Lot tengin a puanbukte Sodom ciang dongah khinin a om laitakin Kanaan gam sungah Abraham teng hi. Topa in thupha piaksa, a kammal eite adingin than thupha hong piaksak ta hen. In ah tuni in ah hih Lot le Abraham te pata i nuntakna tungtawn ah a zaw diakin Lot tung panin ah Lot in bang hanga Lot nungtolh a, tua Lot i nungtolhna tungtawn panin en bang sin ding hiam maw? A zaw diakin ah Lot nungtolhna i kal thum. Lot a tawng dong a tunna a nungtolhna kal thum a huampi in ah tuni in a pulak nuam hi hang. In mihing pen kinungtolh thei ciat mete, kinungtolh thei lua hi. Ahi zongin ah Nungtolh in thakhat ah a tawng dong tung pah cih hi lo ahi ve. Damdam a nungtolh, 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 nungtolh. A tawpna a tawng dong kiphawk kik kei leh a tawng dong a, a tawp dong ci ni maw? A kitung thei ahihna hih Lai Siangtho in hong musak hi. Lot zong nungtolh, nungtolh, kiphawk lo, thuk tektek. Lai Siangtho sungah mi masa tampi a nungtolh na om lua. Jonah bang zong a nungtolh ei maw, ngapi gil sung dong va tung. A hiang kiphawk kik ahih teh ngapi in lawkhia. David zong tam Pasian mai-ah na khel kha zel ahi ve, nungtolh kha zel ahi. A hiang kiphawk kik zel ahih man Pasian kiang zuanin Pasian thupha na pia zel hi. Tua ahih manin ah Lot pen tua banga kiphawk kik hun na nei thei nawn lo ahih manin ah a tawpna Lot i nuntakna i theihsa hi. Tua ahih man bang hangin Lot hi ciang tung thei, bang hanga Lot nungtolh hiam i cih leh khatna penpen ah Pasian tawh kizopna na thanem. Weak in devotion maw? A diakin ei tuni khangno, khangno mah ciang mate sia cincin. Khangnote zong i nuntakna sung zaw diak a maw? I nuntakna sungah khangno hun zaw diak pen nungtolh nading a tam mahmah hun hi. Upna sungah. Tua ahih manin i nungtolh theihna a hang kalkhat Lot tungtawn a i sin dingin ah devotion ah thanemna, Pasian tawh i kizopna i thanemna in ah i hong nungtolh nadinga lampi khat hi cih kimu thei hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho simna sung Abraham in ah biakna tau na lam pai in ah Pasian kiang thu ngen hi ci pah hi ve. Abraham in biakna tau na lam pai in Pasian kiangah thu na ngen pah. Ahi zong Lot a kiciamteh lo. A biakna tau la kiciamteh lo, a thungetna la kiciamteh lo. Thu la ngen lo. Lai Siangtho la sim lo cih dan hi ve, tu lai ci leng. Na nungta miaimuai e. Lot in ah Pasian tawh kizopna thanem in ah Lai Siangtho zong sim lo, thu zong ngen lo in om ahih manin ah Lot nungtolh ahihna. Tua ahih man Topa Jesu nangawn a ze-et Satan hi maw? Ei pen ze-etna tuak lo ding hi ve. I nungtolh nading pen tam lo, khangnote diakdiak bang tuni ah minam kim lakah om hi lai. Suahtak mahmahna kawmah a om hi lai i hih cianga kei bang ka khangno lai a tung hi leng zong bang ka si diam cih na buai pial khatah hih society khat sungah om hi manin ah i devotion pen i bullet mahmah kei leh i nungtolhna pen tam lo mahmah ding hi cih tuni in ah kiphawksak nuam hang mete. Topa Jesu zong ze-etna na thuak a, ahi zongin aman thu ngenin Pasian kammal tawh na nang ahih manin ze-etna in zo lo. Tua pen tuni in ah i etteh masak ding kalkhatna ci ni ei maw? Ze-etna pen nisimin ah ze-etna nei hong pang den, Lai Siangtho sung om mete. Ze-etna neite hong pang den. A dian khangnote ze-etna hong pang den ahih manin ah i zawh theihna in devotion. Zingsang i thawhteh Pasian mah tawh kizom masa. Pasian kiang mah i nuntakna i vaite ap masa. Tua beisa nipi ni a in ah naupangte hong sim. Khangno khat ama nuntakna siangtho na kep theih nadingin ah bang ci ta? Pasian thu sung bek mah nuntakna na kemsak zo hi ci ve maw? Tua ahih manin khangnona i kep zawhna pen thudang hi loin Pasian sungah i nuntakna bek, Pasian tawh i kizopna kiptak a i neih zawh bekteh om thei pan ding hi. I devotion thupisak ni, Pasian tawh i kizopna maw? Tua pen kalkhatna ci ni. In nasem gim khawng zom kha leng den khawng teh mangmat kawmkawm khua ki-et ciaicuai zong nuam sam lo hi teh maw? Pai samsam pian ni na. A nihna, a kal nihna pen bang hiam cih leh teelkhelhna. Teelkhelhna in ah Lot i nuntakna, nungtolhna. I Lai Siangtho sungah a tangthu bel i theihsa ahih manin a vekpi in hong sim nawn keng in, i theihsa tek hi lel mete. Lot le Abraham pen hong paikhawm uh in ah, ahi zongin ah ngante hong neih a huh semsem tak uh teh leitang in ah amaute in kicing zo nawn lo. Leitang amaute vak zo nawn lo. Tua hi ciah a ngancingte khawng uh na kitawng zel thei dan uh hi. Tua hi a muh takte Abraham dang bang hileh Lot aw, ei pen beh khat hi hang, pata khat hi hang, tua hi teh ei sungah kisiatna a om ding dik lo hi. Tua hi teh bangbang hileh i kikhen kul ding hi. Tua ahih manin khuadak inla na deihna na mun teel in. Nang vei a na pai leh kei tak a pai ding, nang tak a na pai leh kei vei a pai ding hi, teel in ci-in ah Abraham in ah Lot tungah teel nading hamphatna pia ci ni. Lot zong ama khop a tei kisa lel ahih cianga, ama khop a zong thei kisa lel. Hong khuadak pai in ah, hua Jordan kuam pen tui zong limtak ngah, gan zong an neh nading ahih manin ah, lono zong nim dildial ahih manin, hua lam pen hoih zaw tham cih ama mitmuh tawh tel lua. Tua ahih manin Lot zong tua Jordan kuam mah hong teel pah hi cih den in ah i Lai Siangtho simna sungah i muhsa hi. Lot in ah tua lam hong teel pah in ah a langkhat lamah Abraham hong pai ahihna. Tua ahih manin Lot in ah hih munah a teel takteh, Abraham in teelkhuan a piak takteh ci ni, Pasian zong dong nawn lo. Lam khatah Pasian zong dong leh Pasian in a langkhat khawng ci leh zong ci kai mai thei maw? Khat veivei i lawp ngial tak khat khawmte Pasian dong leng ei deih lam khoih loh ding hong kilau giugiau thei e. Tua hi ciangah Lot in zong Pasian zong dong nawn lo, amah le amah zong kimuang gawp le laih ciangah Jordan kuam hong teel. Abraham in ahih leh Pasian kiangah thu ngen a, Pasian khuadak in a cih ciang khuadak hi. Tua pen koi lai kimu thei hiam cih leh 14 pan 18 sung na sim leuteh, Pasian Abraham kiangah a masuan dingte thu ngen, Pasian khuadak in a cihte khuadak, pai in a cihte pai pan. Tua ahih manin ah a mihing mitmuh ah i etteh Lot pen mun hoih zaw, mun bangci le mun gamno suah zawna mun ngaihna a hampha zaw mahmah tawh kibang hi napi in, tua mun ah Pasian na kihel lo a, hih lai-ah a deih lo zawkna mun a om Abraham pen Pasian maipha na zong ahih manin hun sawt takte kilamdang veve hi. Thakhat in a kilamdan pah lo hang a sawtsawtte nakpi takin ah kilamdang veve. Tua pen a nihna hih Lot nuntakna tung panin ah i sin ding kiphawksak nuam hang. Hampha mahmah a bat hang i khangno lai khawng suakta taka ut ut a om khawng pen hampha i sak hun um hi. Kikhawm lo a ut ut a suakta a vak khawng hampha i sak hun um. A sawtsawtte hampha tuan lo hi. Pasian maipha zonna mah thupha om zaw tham. Abraham in a hoih lo zona mun a lak hangin Pasian in ompih ahih manin Kanaan gam hi. Hih lai pen Jordan kuam pen mitmuh a hoih zaw mahmah ahih hang Pasian ompih lohna mun ahih manin kal le meikuang tawh kihaltum gam suak lel hi. Tawpna. Tua ahih manin Pasian in hong ompih teh i omna mun nangawn thupha a hisak hi lel ahi ve. Tua ahih manin ei Pasian hong ompih peuh leh koikoi i om zonga tua munah thupha hong hisak ding hi lel hi. Tua ahih manin khangnote in i nuntakna sungah vai khat peuh masuan nuntakna sungah Pasian mah teelsak ni. Pasian tung mah i vai ap ni. Pasian deihna mah zong masa zaw ni. Mitmuh a khat veivei a hamsia zaw i bat hun om phial zongin hamsia zaw ngei lo ding hi hang. Hun hong paipai dinga hong kilamdang veve ding hi. Tua ahih manin tuni ni teelna pen ei a hi pah hi. Tuni ni teelna pen i nuntakna masuan ding hi pah hi. Tua ahih manin nisimin Pasian in i teel ding thu hong pia tawntung. I nuntakna sungah khangnote bek hi kei, nu le pate hi taleng, Mihing khempeuh tungah nisimin i nuntakna sungah Pasian i teel ding, i teel ding a hun hunin hong omsak tawntung. Khat veivei ei lungsim ei deihna kimasak kha thei a, ahi zongin tua sangin ah Topa deihna mah zong a, Topa mah teelsak zaw a, Abraham in Topa kiang zuan a, Topa in khuadak in a cihte khuadak a, Topa in pai in a cihte pai lel a, tua munah thupha om hi. Tua ahih man Topa mah en ni. Topa in pai in hong cih nak leh pai lel ni. Tua munah thupha nong dawn tuah ding hi cih thu nihna ah kipulak nuam hang. Thu thumna le a tawpna ah Lot hi ciang a tunna pen Sodom ah a tenna hang hi. Lot pen amah Jordan kuam a man a teel hi a, tua munah a teng hi. In tua mun pen Lai Siangtho sungah i simsuk leng, tua munah a teng mite pen mi gilo mahmah, Pasian tungah a gilo mahmah, Pasian tungah nakpi taka a mawh mite hi, ci ei ve Lai Siangtho sungin zong maw. In tua lakah amah Lot na teng kha ahih manin tua a tenna in ah a nuntakna hi ciang dong a na tunpih na hi. In na khat peuhpeuh mawhna, mawhna pen khat veivei teh mi ngaihsutna a lianzaw a neuzaw cih khat zong om veve maw. Pasian tehna bang a ci diam bel thei tuan lo. In mawhna khat peuhpeuh mumun semsem leng lamdang nawn lo thei e. Ken ei minam huam bang ka lunghimawh kik bilbel pen tu nainai bang i gam a buai takteh a lang a lang ki-um kei in, hua lai thupiang zong sanga, ahi lai-ah Facebook tungah thu zawh ding vive kihanciam e. Tua hi ciah hua lai a phitpiat taktak bang hiam zong tel um nawn lo. Hih tengah tengin phuak tawm mangin thuzau gen mang e. Zuau khawng gen gen leng maw lamdang nawn lo hi. Zuau gen gen khat a ding, zuau gen khawng lamdang nawn lo. A ngeina khat suak ziau ding hi. Tua zuau sung khawng i kihel leh tuate khawng a ngeina, i ngeina khat hong suak ziau ding hi. Mawhna khat, khat vei hih khin leng lamdang nawn lo. Lamdang nawn lo semsem. Lot zong tua Pasian tungah mawh mahmah mite lakah tengteng tuate tawh kikhawlkhawl ahih manin Pasian deih loh dana nuntakna khawng ama ding lamdang nawn lo. Aw mi zong ahi ci lel vele. Aw mi zong hi ci nuntak lel ei cih tawh a paipaite a tawng dong a tung hi mawk ahi ve. Tunin i nuntakna sungah mi zong a tua ci lel ve. Mi zong tua ci lel e cihte pawl pen a lauhuai mahmah hi. A taktaka i pukna taktak pen maw, a lian beubau, a gol beubaute hang khawng hi khol loin a them a them pana a kipuk toto hi lel ahi ve. Zu dawn ngeite in zong kithei tek ding mate. Zu pen thaw khat pan kuamah kipan pah lo hi ve. Kam khat dawnin tua zong limsa lon a lang bang sekhen tawm khawng kivalh tua tua kipan to ciauciau ahi ve. Za zong lim a kisa pah hi kei. Themcik a kitep tua tua kipai toto a. Khatvei pawlkhat bang papite ngialtak bang lim gen nuam lo le ka zi sang zong a ci nuam phial za, za duh lua, za duh lua maw. Zite khawng ci le nang sang hi phiat ding cih bang nangawn a tung thei. Tua za dong a nuntakna luah thei. Tua pen kam khat khawng a tepna. Ei inn lam khawng bang hi le nu le pa ten za na khu lo peuh cin naupangte peuh za khul a kisawl e. Tua bang za khul a za tep kiauna khawng pan a damna kipan to e. Tua hi mah i nuntakna sung i lelh taktak i cihte pen hua golpi pen hi loin hua a neu cik pen na hi zaw. Hia suang golpi khat koih leng kuamah in sui lo a, kuamah tua sui a kituk lo ding ahi ve. A hiang i cia khat khawng hua khawng a koih sim leteh kimu tham khol loin kuamah in awlmawh tham loin tukpih kei lel ding uh ahi ve. Suang golpipi sui a kituk khol loin suang neu khat peuh kisui a kituk hi zaw. I nuntakna sungah hihte khawng phamawh sam kei, hihte lellel bel, hihte ciangciang bel phamawh sam kei e. Mi zong tua ci lel e. I cih teng mah i pukpihpih, i nungtolhpihpih na hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Lot zong tua banga Pasian tungah mawh nakpi taka a mawh mite lakah teng ahih manin, tua mite nuntak zia a muhmuh takteh lamdang nawn het lo hi ziau lel ahi ve. Khangnote zong lawm le gual khawng zong teelhuai mahmah lel. Kikholhpih ding khawng zong teelhuai mahmah lel. Bang hiam cih leh khat tawh kikhawlkhawl leteh ama zia pen lamdang nawn dek lo ding ziau nang a ding. Kanza a teptep le kanza tep pen nang a ding zong lamdang nawn lo ding ziau. Tua pen nang a zong hong hi to lel ding. Tua ahih manin i kizuppih zong nakpi taka thupi veve. A diakdiakin ei khangnote zong i nuntakna sungah i lawm i gual ding zong pen a khuadak huai mahmah, a teelhuai mahmah veve hi maw. Bang hiam cih a tunga phamawh khol kei na cih hang damdama lawm le gual pen Sia Kham Khual a gente tun khangte nah nu le pa sang lawm le gual tungah kinga zaw hi ci ve. Nu le pa thu a nial ding sang, sorry, a lawm le gualte thu a nial ding sang nu le pa thu nial ding baihsa zaw hi ci ve. Amau i kilamzia ngiat maw, tua 2000 khit a khangkhia naupangte pen mipilte na kante tua ci uh hi ci ve. In nu le pa a lawm khat a khasiat ding sang nu le pa khasiat ding pen amau phamawhsa lo zaw uh hi ci ve. Tua hi ciangah hih a diakin khangthakte a ding pen kikholhpih khawng pen nu le pa sang zong a na luan mu zaw ding uh hi ta mawk ahi ve. Tua hi teh khangnote in zong teelhuai, nu le pa in zong a khuadak huai mahmah. Bang hiam cih leh Lot in ah tua Sodom ah na teng ahih manin amah zong a tua ciang hi pah lo napi in tua lai na teng a kim a pam a khempeuh Pasian mai-ah nakpi taka mawh mite ahih manin tuate gamtatna pen ama dingin a lamdang nawn het lo nuntak zia hong hi ziau lel hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna sungah Satan in ah a golpipi, a golpipi tawh hong zetin hong kuan pah het lo ding a, a neu themthem mah, aw hi ciang lellel bel phamawh sam ken cia, mi in zong tua ci lel sam e cih nengnengte vive mah tawh hong kipan ding a, tua mah tawh tawng dong hong tunpih ding hi. Tua ahih manin khangno sungin ah hi lellel, hi ciangciang cim lo a, Pasian deihna ahih kei nak leh a neu pan kipan i nial zawh ding, i nial ngam ding nakpi takin ah thupi ahihna tuni in ah Lot nungtolhna tungtawnin ah thu thum tawh tha lakhawm ni ci-in ah kizawn nuam hi hang. Khangnote hun ahi phial zongin ah ei nu le pate zong a kuamah ciat i nuntakna sungah thu le la khat peuhpeuh i tuah simin Lot i nungtolhna ziate lungngai a, Topa mah ko a, nisim i nuntakna sungah Pasian tawh i kizopna mah masakin devotion bulphuh tawntung a, vai khat peuhpeuh ah ei deihna sangin Pasian deihna kizosak in ah, thu khat peuhpeuh ah hi lellel cih hi lo zaw in Topa deihna ahih kei nak leh nial a, nuntakna tawh i tapidaw nuntakna a mainawt ciat zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In nakpi takin lungdam hi. Thawmna tawh zom sawk ding maw? Tawpna thu ken hong ngen sawk.